Fung zakhatnak. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmaiah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si, kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuah kan pekpiak ko seh. I tuan tuzan caan ah tlawmpal te hi ka Bible ka van i thim duhmi tlawmpal te ka van thazaang peknak bantuk chim ka duhmi cu atu lio kan vawlei khua caan kan community cun kan Lai miphun kan sining um zoh tikah hin lungthe vansang in kan um lio caan te ka si. Sihmanhsehlaw hi lio caan hin kannih cu a nungmi Pathian a biami kan si i a kan hupphengtu a kan zohkhenhtu zungzal kan ngei. Atu Isaiah 41 chim bantuk khun na thinphang hlah, na sinah ka um ko, keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah, kaan ṭhawnter lai i kaan bawmh lai, kaan huhphenh lai i kaan khamh lai a kan titu Pathian kan ngei. Cucaah cun zeithil kan ton poah ah hin amah Pathian tu ah i hngat in amah sinah Salm fung zakhatnak i kan rel bantuk khan amah thangṭhat le amah sin lunglawmhnak biachim lawnglawng hi kannih nih kan tuah khawhmi le kan raithawinak seh law cuticun kannih nih hi vawlei cung harsatnak le thinphan thlalaunak hi kan tuah khawhmi dang hmanh um hlei lo. Kanmah kanmah hmanh kan i hnem kho lo i kanmah kanmah hmanh kan i khamh kho lo i kanmah kanmah thazaang zong kan i pe kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian a kan bawmtu, a kan khamhtu, a kan hupphengtu kan ngeihmi sin amah sinah thangṭhatnak pek i amah sinah thlacam i cuticun lunglawmhnak biachim lawnglawng hi kan nih nih kan tuah khawhmi thil a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuzan ah hi Bible ca ka van rel hnu ka rel bantuk in kannih nih kan umnak hmun cio in biakinn ah i pum in cam hmang kho hmanh hlah usih law cun cun hmunkhat te ah ṭhu dir kho in i pum khong kho hmanh hlah usih law Pathian sinah thla kan cam i Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim in kan umnak hmun cio in amah Pathian lei ah khan nawl ngai te le ningfel te i kan um si ahcun Pathian nih a kan khamh ko lai, kan huhphenh ko lai, zeithil kan tunak poah ah hlawhtlinnak le cun cun i nuamh ṭhannak, thazaang ngah ṭhannak le cuticun hmunkhat te tonnak caan ṭha Pathian nih a kan pek ko lai timi te hi tlawmpal te van chim ka duhmi si. I a hmasa bik ah thawh hramthawk ca he thawhlawm ca he thla ka van cam ta lai. Thla cam hna usih. A kan dawtu kan Bawipa kan Pathian, na kan dawt vel ngeihnak thawngin tuzan caan hum ni zan zong Bawipa nangmah lam na kan hruai i na kan umpi i cuticun nangmah an thangṭhat kho ding le na sinah online in na thawngṭha i hrawm ding le cuticun caan hmang kho ding caan ṭha na kan sersiam piak caah kan lung a lawm i na min kan thangṭhat ko. Bawipa, hi vawlei cungah Bawipa tu lio harsatnak phun zakip le thlaphang thinlaunak in kan um lio caan si ko hmanh sehlaw na dawtnak vel he sang caah Bawipa Pathian thihnak le Bawipa harsatnak ngaingai tong loin Bawipa nangmah in kan huhphenh ko. Hi kan hmuh caah Bawipa kan i lawm khun i Bawipa na min kan thangṭhat. Kannih kan Khrihfabu hna zong Bawipa nangmah hmunkhat te na biakinn thiang i pum in nangmah in thangṭhat kho hmanh hlah usih law hmunkhat te a Bawipa online in Bawipa hitin kan i hmuh tonmi hna le na thawngṭha kan i hrawmmi hna le cun cun Bawipa thazaang kan lak ṭimi hna hi pakhat pakhat kan lung kan i hmuhnak le pakhat kan i theithiamnak pakhat pakhat nangmah le thuk chin kar kan hlang ṭinak ah Bawipa van canter in van hmang ko. Bawipa ka Pathian, tuchun tuzan caan ah Bawipa nangmah kan thangṭhatnak hi a hram thawk in Bawipa a dongh tiang na thiangthlang kan umpi kan kilveng law Bawipa thawngṭha chimmi siseh, Bawipa na biathiang kan relmi siseh, nangmah sunparnak caah si ko seh. Culawng silom Bawipa ka Pathian, tuzan caan zong Bawipa nangmah sinin kan hmuhmi chaw le va hna na sin pek ṭhannak kan ngeihmi ah Bawipa nangmah hi kan thawhlawm le kan rak putmi kutput hna Bawipa nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak law hi Bawipa na chaw hi Bawipa a kalnak le a umnak kip ah Bawipa na zuldawi in cuticun Bawipa nangmah sunparnak a langhtertu le Bawipa na Khrihfabu na ram a kauhtertu chaw le va si khawhnak lai zong Bawipa chunak kan pek piak ko. A petu vialte le Bawipa nangmah le a peknak nun a ngeihmi vialte an lungthin le an ruahnak le an tuahmi kip Bawipa thluachuahnak pek in cuticun Bawipa nangmah nih kan zapi ca thluachuah kan pek piak ko. Kan pum a hram thawk na dongh tiang na kut chung kan chanh a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min zaangfah thlak cam Bawipa kan Pathian. Amen. Atu caan cu Khrihfabu lei in thawngthanh ding herhmi siseh, cun zapi ca thlacamnak zong seh kan pastor Pastor Van Kam Thang nih rak pehnak caan si rih lai. Caan ṭha, caan duhnung a kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan chim lengmang mi kha nolh ṭhan a hau ko rua. Zeiruang ti si si ahcun atu bantukin dongcat lo tein live in thawngṭha le Pathian bia hrawm kho dingin zaanghlei kan cawipiaktu ka zawn ah Sangpui le Sofia pa le Koniel pa le Cung pa an cung kan i lawm ti kha van chim ta ka duhmi si. Khrihfabu lei nan theih bantukin nihin ni tiang kan i pum kho rih lo sihmanhsehlaw thla kan cam cuahmah i nai ah kan pa le EC kan nu le kan pa le nih biakhiahnak an tuahmi zong kan thanh cang i June thla tiang cawlcanghnak cu i phit dih ko seh ti kha si ko. Cu zong cu thla kan cam cio lai i Bawipa nih a rem ti ahcun cu hlan zong ah cun i ton khawh ṭhan si ko. Pathian sin tuah lungdong lo tein thla cam ko hna si ti te kha van chim ta ka duhmi si. Thil dangdang zeipi thanh ding um lem lo. Biapi cu Viber kha rak zoh lengmang u, email rak zoh lengmang u. A si khawh chungin Khrihfabu kongah Khrihfabu sinah bawmh hal a duhmi caah chawnh khawh peng kan si. Pastor te siseh, church chairman seh, secretary siseh, chawnh khawh peng kan si. Tu bantuk caan bawmh haumi nih ahohmanh i thup lo tein bawmh hal khawh peng kan si ti zong kha van thanh ka duh. A donghnak bik ah tutan ah hi kan zawtnak hi nan theih bantukin Laimi tampi zong mi zeimaw a ngei cangmi an um ti kha thawng kan thei cio i mah kha an chim lengmang mi kha chim ṭhan ko sih law atu zawtnak hi ningzah ding si lo, cucun thuh ding zong si lo ti kha kan chim lengmang i kha zawtnak a ngeimi kan um sual si si ah pastor te sinah rak kan thanh hram u. Thla kan in campi hna lai, kan in bawmh khawhnak zawn ah kan in bawmh hna lai, nanmah lawng rak tuar sual lai u ci ti zong kha Khrihfabu chungtel pakhat cio zong thawng kan in thanh hna i tu bantukin nithum ni zarhpini live stream kan neihmi ti zong a si khawh chungin mah le inn cio tein caan la tein biakinn ah kan in pum ti bantuk lungput te he nan rak i pumh pengnak lai zong kha Bawi Khrih min in sawm ko hna. Ka vial kha seh kan zapi ca tu thla ka van cam lai. Van le vawlei zeizong vialte ser i a sermi cungah nawl ngeitu cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, minung hi nangmah sermi kan si. Bawipa, nunnak hi nangmah pekmi si, nangmah hlanhmi si. Bawipa, nihin ni ah Bawipa, vawleicung khuazaram kip ah thinphan thlalaunak nih Bawipa a kan uk lio a si i atu bantuk caan ah Bawipa, Bawipa atu zawtnak zong in mi tampi nunnak a liam i Bawipa tu chung zongah nangmah lam na kan hruai. Nihin ni tiang Bawipa a hlei in CBC Khrihfabu zong kan nunnak na huhphenh rihmi cungah na sinah lunglawmhnak bia kan chim ko. Bawipa, nangmah dawtnak le thluachuahnak a si ko. Bawipa, Khrihfabu chungtel hna, ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa siangkai kho loin Bawipa inn ah nu le pa he a ummi kan fale vialte hna ta zong thla kan cam. Kan mino hna Bawipa college kai kho lomi hna ta zong thla kan cam i culawng silo Bawipa ca an i zawn i cawn i tu zong Bawipa graduate ding sina tein hmunhma hmun ah graduate tuah kho lo dingin ummi hna kan nau le ca zong ah thla kan cam. Bawipa, zeizong vialte hi nangmah nih a ṭha bik in kan nunnak ca Bawipa khua na khan ko ti hi Bawipa kan duhmi si hmanh hlah sehlaw kan ca a ṭha bik in khua na khan zungzal ko ti hi pumpak pakhat cio zong Bawipa an cohlan khawh nakhnga an thinlung ah hnangam daihnak he tu Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Culawng silo Bawipa kan fale te hna zong Bawipa tu bantuk caan ah Bawipa aw an nunnak Bawipa an caan Bawipa sualnak Bawipa an hman sualnak hnga lo nangmah nih kilveng hram hna le nu le pa zong ṭhihruai zia thiamnak le lungsaunak le Bawipa ṭhawnnak zong nangmah nih pe ko hna tiah an ca thla kan cam. Aw ka pa cu lawng si lo kan atu lio zong Bawipa kan ram Bawipa hruaitu hlei in kan president siseh Bawipa a bawmtu vialte hna le state kip i hruaitu vialte hna caah siseh Bawipa thla kan cam. Atu bantuk caan ah Bawipa an mipi caah Bawipa khuakhan lairel an i palh sualnak hnga lo nangmah sin a rami Bawipa fimnak le Bawipa ngandamnak zong Bawipa zaangfah rih hna law mipi caah ṭha bik khuakhan lairel zong thiam khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko hna ti an caah thla ka cam. Cu lawng si lo Bawipa aw tu bantuk caan ah Bawipa zawtnak zamtak loin zawtnak a fuh i zawtnak Bawipa a tuam muaimi hna mizaw tuam muaimi hna Bawipa kan sibawi te hna le kan nurse te hna ca zong thla kan cam i Bawipa hi CI le he pehtlai rianṭuanmi vialte ca zong thla kan cam. Bawipa hawl he ngamh tuk caah si lo Bawipa sihmanhsehlaw hi an rian an upat caah le Bawipa mizaw an upat caah Bawipa atu bantukin an ṭuanmi a si bantukin nangmah nih Bawipa kilveng hna law Bawipa anmah nunnak zong Bawipa hi zawtnak nih a lak sualnak hnga lo na Thiang Thlarau in kilveng hna law Bawipa midang caah bawmchantu an si khawh lengmang nakhnga an caah thla kan cam. Bawipa kan Khrihfabu zong atu bantuk caan a hlei khun in Bawipa Aw mi tampi rianṭuan lo in kan um. Bawipa mi zeimaw cu Bawipa atu bantuk caan hi aw ka pa. Aw chungkhar ah lungretheihnak Bawipa tlun caan zong si kho men. Bawipa mi zeimaw caah cun atu bantuk hi caan ṭha lai in Bawipa nangmah le Bawipa kar hlannak zong an hman khawh men. Bawipa an zapi tein Bawipa tu bantuk caan hi Bawipa nangmah he pehtlaihnak ngeih zia Bawipa an thiam caan a si. Na hmai kawl zia Bawipa an thiam caan cio a si. Tu bantuk Bawipa minung lei in Bawipa aw minung mit in vanchiatnak te kan ruahmi hi Bawipa thlarau lei kan thluachuah van luhnak a si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko sawh tin sin thla kan cam ko. Pa hi zawtnak zong Bawipa rauh hlan ah Bawipa na limter hrimhrim la ti zong Bawipa kan zumh ko. Tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Bawipa nangmah nih a caan a za na ti le ti lo lawnglawng a si ko caah hin Bawipa zumtu pakhat cio nih Bawipa cu na ti tiang cu Bawipa zumh awk tlak te Bawipa nangmah an bochan ngammi le nangmah mithmai zoh buin kar hlang i hi zawtnak nih kan nunnak Bawipa ṭihnak nih uk sualnak hnga lo. O nangmah nih Bawipa na kan umpinak le na thil ti khawhnak le zumh awk tlak Pathian na sinak tu kha i hngatchan in Bawipa na hmai kawl bu tein kar hlang zungzal mi Khrihfabu kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko sawh tin sin thla kan cam. Kan nunnak kan caan tang rihmi zong Bawipa nangmah nih lam kan hruai in na sunparnak ca kan hmanpiak hram ko sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thawng kan thanhpiaktu le zapi ca thla kan campiaktu kan pastor cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi tlawmpal te hun chim chap ka duhmi cu atu lio caan cu kan zapi kan theih bantukin hohmanh inn ah erh cio si. Inn ah kan duh zong duh lo zong i erh. Kan chuak lai kan vak lai tiah le nawl zulh lo kha a cang ding kan si. Cucun Pathian zong nih nawl zulh lo cu duh lomi si, nawl zulh kha Pathian zong a kan forhmi si bantuk na paoh kha inn te ah erh i eidin le a herh takmi dah ti lo cun leng chuah lo kha i zuam cio si. Ho paoh i zuam cio hna sung sawm kan duh hna i cu bantukin inn um sawsawh peng si tikah kan fung fung bih cio si. Facebook kan kau, kan hmuhmi le kan zohmi ah lungretheih lak lawng te a si. TV kan chuah, news kan zoh tik zongah coronavirus kong lawng te cu tuni cu an thi chap, cun an zaw chap, cun an hmuh chap hna ti lawng te cozah pakhat le pakhat i elhngialnak le i dohnak le i thangchiatnak lawng te von hmuh ahhin lungretheihnak le thinhun chinnak lawng te chuak. Facebook kan kau, Laitlang kan kan chuahsemnak Laitlang thawngvang kan zoh zongah lungretheihnak lawng te pakhat pakhat an i siknak an i dohnak le zawtnak kongah i elhngialnak le veinak lawng te ka hmuh si tikah cun kan hmuhmi kan kaumi hi i ralrin ngaingai kan hau ti hi tlawmpal te van chim ka duh. A ruang cu kan hmuhmi le kan zohmi le kan relmi lungretheihnak le ṭhatlonak lawngte kan rel kan hmuh kan zoh si ah khan cun kan lungthin zong kha a kan hrawh ngai i kan lungthin zong ka ṭhatnak a chuak kho lo i thinhunnak tu nih khan kan uk i cuticun kan caan kan hman tikah hi inn i kan um caan te le inn i caan kan hman caan te chungkhar he kan um caan te hi lungretheihnak thinhunnak le aipuannak in ka khat tawn. Cucaah cun dawtmi Khrihfabu hawikom hna hopoh nih inn kan um caan te atu bantuk in Khrihfabu nih live kan thlahmi tete Pathian thangṭhatnak bia Pathian thawngṭha kan i hrawmmi tete he rak zoh cio in mah thawngṭha kan zoh si ahcun kan lungthin zong kha dai lai i kan ruahnak zong kha ṭha lai i cuticun kanmah tein thazaang kan la deuh lai ti hi ka ruah. Culo ahcun atu lio vawlei cung sining vawlei cung thawngpang sining i kan nung peng kal peng siah khan cun khini khan ini kan ummi ini kan i erhmi hin zawtnak chin le lungtheih chinnak le thinhunh chinnak le vaivuanh chinnak kan hmang nak hnga lo. Khrihfabu nih live un thlahmi kan zatpin zoh ṭi hna sio cun cun thawhlawm zong hi cun pumh bantuk te ruah si caah khan kan umnak hmun te khan thawhlawm zong kha rak thlak khawh a si. Kan nih chung hna cu kan tuah te cun minung pakhat cabawm pakhat tein kan i tuah cio, kanmah kan min te cabawm leng kan chiah i kan pumh caan zarhpi ni pumh caan a chuah poah ah kanmah le kan cabawm kan min kan bunhnak chung te cio kan thawhlawm te kan san cun bil chung kan chiah ko. A caan phanh tikah biakinn put ding lawng kan fale zong Sunday school put caan chuah tikah rak put ding te khan tete khan tuah cio si. Midang zong tampi nan tuah lai, keimah nakin a tuah deuhmi le aa fel deuhmi zong khan tampi um lai tiah zumhnak ka ngei. Kha tete khan voidang kan zatepi biakinn i kan i ton khawh hna lo zongah kan zatepi ti Pathian thangṭhatnak i kan i pumh khawmh khawh lo zongah khan kan umnak hmun tein amah le a ningcang tein zeipaoh tuah khawh ṭhiamṭhiam si ko. Kan zumhnak tu der hlah seh, kan zohmi le kan ngeihmi le kan hmuhmi tu hi Pathian Pathian lei kan kal i cuticun Pathian lei he aa pehtlaimi kan zoh ah si cun thazaang tu kan la chin lai ti mi kha keimah ka lungthin ummi te tlawmpal te van chim le van nolh ṭhan ka duh. I atu cu kan pastor pa nih thawng chimnak kan caan van hmang lai i kan zapi a dongh tiang ngol lo tein rak kan zoh piak ulaw a donghnak ah amah nih thla camnak in a caan kan dihter te lai. Bawi Khrih min kan sawm. Sile tuzan caan ah tuzan lei caan ah kan zapi tein i hrawm ti si tiah kai thimmi cathiang hi Rom 8:31 in 39 tiang kha si. Rom 8:31 in 39 tiang kha si. Bible ca a neimi cun Bible ca zong kha rak i kau cio u law Rom 8 zawn kha tuzan ah zohṭi dingin kai thimmi cathiang a si. I thla tu ka cam ta lai i thla ka cam khawh tu in kan cathiang song kan lut te lai. Bawipa, tuzan zong ka pan nangmah na mithiang hna he a thiangmi ṭhawnnak a ngei i nangmah thlaw na chuahmi le thaw na chuahhnawhmi le zumtu ca a za tiah na kan pekmi na cathiang zohṭinak le Bawipa thazaang lakṭinak le Bawipa cathiang Bawipa i hnim tinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Bawipa nangmah nih ngaitu chimtu kan nunnak ah thar rian ṭuan law hi na bia nih hin Bawipa kanmah le kan herhnak zawn cio ah Bawipa aw sual Bawipa ruangah Bawipa sual ngaihchih haumi kan um sisen Bawipa kan sual kan i ngaihchihnak ah can i thazaang dermi kan um ahcun Bawipa thazaang kan laknak ah can i Bawipa nangmah Bawipa ai lawm ciami kan sisen Bawipa kan i lawmh chinchinnak ah can i Bawipa nunnak hi Bawipa mah duh paoh in hmangmi kan um si si ahcun Bawipa nangmah sunparnak caah Bawipa nunzia zong kan thiam chinchinnak a can nakhnga hi na bia hi Bawipa nangmah thlaw na chuah ciami si kan zapi caah thlaw rak kan chuah piak in a dih dongh tiang nangmah sunparnak caah na thiang thlarau thianghlim Bawipa kan ruah le kan chim ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak hin sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile Rom ngan 8 31 in 39 kha kan i kan i thimmi si. Hi hi voikhat zong kan Khrihfabu ah ka chim cangmi si. A ngai huam ṭhanmi nih cun kan hnu kum December thla ka chim cangmi si. Kha zong ah khan rak ngeih ṭhan khawh si timi kha van chim ta ka duhmi si. Ruang dang i ka thim ṭhan ti si ahcun a ruang tampi lakah pakhat cu zei bantuk dirhmun kan dir hmanh ah kan Pathian hi zumh awk a tlak dakaw ti kha hika zawn ah tu bantuk kan caan ko ah hin Bawipa zumh awk a tlaknak hi chim caan si ko rua ti kha ka ruah caah a si. Tu ah a hlei in zawtnak hi mi tampi nih an timi cu a zawtnak nak hmanh in hi zawtnak kong kan chimmi i a hung chuakmi ṭihnak phannak launak hi minung a kan hrawktu deuh a si rua ti zong a timi tampi an um. Cu lawng si loin hi zawtnak hi tu ah kham a si i kham khawhnak ding ah zeitindah kan tuah lai ti si ahcun tiin state kip le kan cozah pi nih shutdown bantuk zong an tuah tikah hihi chawlehnak lei zong in tampi zawtnak a tlau hnu ah hin chawlehthalnak lei ah kan hrim ṭhan kho te hnga maw tiah a ruatmi zong tampi an um. Chim duhmi cu hi zawtnak a zawtnak nih mi thah lawng si lo, zawtnak nih hon chuahpimi thawngpang le kan i timhtuahnak zong nih minung tam tuk thinlung a batter i a hlei in atu bantuk caan ah zum lotu pawl ca le bang ahcun ruahchannak a tlawm ngaingai i depression hei ti bantuk anxiety nih an nunnak a uk lio caan sihmanhsehlaw kan nih cu mi thluachuak kan sinak cu zei bantuk caan kan phak hmanh ah hi atu nakin a har deuhmi dirhmun kan rak dir lio caan zongah Pathian bian Thiang Thlarau nifatin ṭhawnnak le kanmah le kan herhmi zawn cio kha kan herh ningin zumh awk tlak tein a kan umpi pengtu le a kan pe pengtu Pathian kan ngeihmi hi mi thluachuak kan si ti kha cu lawng si loin Khrihfabu cu a bu kan si. Pakhat le pakhat kan harnak caan thla kan i campimi, pakhat le pakhat ca kan i kuatmi, pakhat le pakhat thazaang kan i pekmi, atu bantuk i Pathian bia hrawmṭinak kan ngeihmi zong zeitluk in dah a ṭhat cang. Counseling mi ti zoh ahcun hi hmanh hi counseling ṭhat tuk khi si cang ti kha van chim ta ka duhmi si. Cucaah zei si hmanh ah kan zawtnak hi kan nunnak ah ṭihnak nih kan nunnak a tlaih sual nakhnga lo Pathian bia tu hi tampi in rel lengmang ko usih law Bawipa nih a za ti tikah cun a herh ning in hi zawtnak zong a lim ter te ko lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Sile Rom cakuat cu kan theih dihmi si. Bible ca chung ah hin Rom Rom cauk hi hlah maw a thuk in a sang cem ko rua ti kha Bible lei thiamsang zong nih an timi hna si i Paul nih biatak tein hi ca a ṭialmi hi kan kan Khrihfa tuanbia a philh awk zong ṭha lomi Reformation thlennak a kan chuahpitu Martin Luther nunnak zong hi hi a rak thlengtu a si timi kha kan zapi tein kan theih dihmi si. Background kha tampi in chim kai ti men lo. Sinabal tein hi Rom cakuat rak ṭial hnawhmi hna Khrihfami hna hi mi zei bantuk dah an rak si timi te kha van nolh ṭhan ta ka duh. Zeiruang ti si ahcun annih zong hi khi zei kan ti lai hnangam ngai le tlamtling ngai in a rak ummi khi an si lem lo. A taktak ti ahcun Rom pennak san ah Rom i a rak ummi hna mipi hi mi zeidah an si ti si ahcun pakhatnak ah cheuthum ah cheukhat hi salmi an si ti si. Cheuthum ah cheukhat hi sal an si. Cun Khrihfa zong tampi an tel lai ti ka fiang. Cun cheuthum ah cheukhat bak hi sal sinak in a hon luatmi an si ti si. Cu zong cu Khrihfa mi tampi an tel ṭhiamṭhiam lai. Cheuthum ah cheukhat lawnglawng hi freeborn ti an ti hna i zalonnak he chuak i zalonnak a nei ciami minung an si ee ti si. Cucu ai cawh lengluangmi hna sinah Paul nih tutan i Rom pariat 31 39 zong hi a ṭialmi si. Anmah ca lawng si lo nihin na zumtu kan ca zong ah hin ṭhahnem santlai pengmi le Mirang biafang cun relevance a si pengmi si ti kha van chim ka duhmi si. Le ka hon rel lai, ka hon rel lai cun hnu ah si khawh chungin caang khat hnu caang khat in zohṭi kan i zuam te hna lai i Rom a ngan pariat 31 nak 31 nak a tlangpi Jesuh Khrih chung ummi Pathian dawtnak. Hi vialte hi kan lung chungah a chiah in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i ṭan ahcun aho nih dah an kan doh khawh lai? A Fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo, kan dihlak caah pei a pek kha. Fapa kha a kan pek, thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu ahotal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw kho hna hnga lo. Zeicahtiah an ca i thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cu nak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, paamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeitel nih a kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang nih nangmah ruangah chun nitlak thah hrulh lengmang in kan um, thah awk i kalpimi tuu bantuk in an kan tuah, tiah a ti bantuk khan a si. Zeihmanh nih an kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i ummi vanmi si hna seh, uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih hin siseh, an kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. I Rom pariat cu nan theih bantukin a pariat ning kha kan zoh sisi ahcun pariat i hleiriatnak zawn kha khi ngaingai si. Bawipa nih amah a dawmi hna caah le amah nih ai tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeidang vial thil vialte he a ṭhalei in khua a khanpiak ko hna timi Rom ngan pariat 18 kha kan sorry pariat 28 mu. Pathian nih hin amah dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte he ṭhalei a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Zeizong vialte he ṭhalei ko timi ah khan minung lei kan taksa sinak in a chia kan timi he, minung lei kan taksa sinak in a ṭha rua kan timi he a pahnih in cawhhrup in zeizong vialte timi kha ai tel dih i cu zeizong vialte cu Bawipa nih a ṭha lei ah a merpiak ko hna ti kha ka cun van chim ka duhmi si. Nai zong ah khan kan mino sinah thazaang peknak zeiruang dah Good Friday kan ti ti kha ka chimh hna. Good timi hi zeiruang dah good kan ti theng? Kum khat ah zarh 50 le zarh hnih zarh thum um i ningani voi 50 le voi hnih voi thum pi um sinatin voi ningani pakhat hmanh kha Good Friday tiah kan ti bal lo. Zeiruang dah good ti theng kan ti timi zong kha ka chimh hna i Fapa Jesuh Khrih ca cun a ṭhalo mi zong lo a lo men lai. Cun zapi caah cu ningani zan lei cu taksa sinak an vanchiatnak an ton ni zong si kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kha ningani zan lei ah khan Fapa Jesuh Khrih cu kan ai ah sual a phawt i vailam cung a thihnak ni A si caah khan Bawipa nih a ṭha a timi Bawipa nih hi a fapa atu bantukin a inn cu a hna a tlakpimi a si tiah Isaiah chungah kan hmuh bantuk khan Bawipa nih a ṭha a ti caah a ṭhami a si. Minung lei nih a ṭha kan ti caah si lo Bawipa nih a ṭha timi kha si ti kha ka hei chimh hna si. Ka chim duhmi cu Rom pariat 28 zong nih hin Bawipa nih amah a dawtmi hna caah le amah nih a timhmi a ukmi hna caah cun zawtnak ton zongah a ṭha tinak si hnga, harnak ton zongah a ṭha tinak si hnga, an dam zongah a ṭha tinak si hnga. Le chim duhmi cu Bawipa nih hi zong vialte hi a ṭha a kan serpiak ko ti kha Rom pariat i 18 i 28 i amaru hi si rua ti kha Cathiang chung kan van luh hlan deuh vak te ah a van chim tak duh si si le kha 31 nak cu ka van ka van ka van kal tak lai. Hi vialte hi kan lung chungah i chiah in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei in a ṭan ahcun hodah kan tei doh khawh lai timi hi thil vialte timi kha atu ka chim bantukin Rom a cunglei kha van rel te hna u law hi thil vialte timi kha kan hmuh khawh dingmi si i kei nih ka zawn ah hlei tein van chim deuh ka duhmi cu hika zawn i Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai timi zawn te kha Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Voi tampi kan ngakchiat lio tein si zongah bawlung kan chuih si zongah maw ral do ti bantuk kan tuah si zongah maw zei zei kan tuah paoh ah kan lei ah a ṭhawngmi a thiammi an um ahcun kan hna a rak ngam tuk. Kha bantuk leitan zong kha kan rak duh. Cun cu bantuk i hawinak in a thiammi hawinak a ṭhawngmi rak si zong kha rak i nuamh ngaimi le rak i lungsak ngaimi rak i lungsi ngaimi dirhmun te kha rak si ve. Zei ruangah amah lei ah kan ṭan caah a si. Tuchan ah bawlung chuih zoh huam lawng te kan si. Amah amah chuih ahcun amah ai tel ahcun ti kha hodah an lei a ṭang ti kha voi tampi raltuk zong ah si ko tho cu si. US nih a tanpi tho a tanpi ko ko ahcun tiah kan ti tawn. Zei ruangah vawlei cungah hriamnam ah ahohmanh Tuluk le China a ngan ngan pathum komh hmanh in a hriamnam neihmi he an tluk bak lomi si tikah US nih a ṭanpi ahcun ho nih dah an tei khawh hnga ti kha kan kan hei chim cio mi si. Hika cun Cathiang nih a kan timi cu Pathian kha ti kanmah lei a ṭan ahcun ho nih dah a kan doh khawh lai? Kan hnu zong ah ka chim cang kha kan ral ngan bik hi minung kan ral ngan bik hi sualnak zong si lo, Satan zong si lo, thihnak zong si lo, kan ral ngan bik cu Pathian bak si ti kha ka chim cang. Hi ruangah Pathian cun sualnak zong a huat i misual zong a kan huat ti kha ka chim cang. Kan ral a ngan bikmi Pathian a si. Cu lawng hmanh si loin a ngan bik hrimhrim zong kha mah kha si. Cu a ngan bik a simi Pathian, van le vawlei a sertu pa Pathian, Satan kan ti lengmang mi zong a rak sertu pa Pathian kha atu cu kan ral si ti loin kanmah lei a ṭan cang ahcun aho nih dah kan doh khawh lai? Hika biafang kal ning ah hin Lai biafang zong nih a kal vai ah a ṭan ahcun tiah a ti. Mirang biafang zong if tiah a leh na tiin biafang kal ning zoh deuh tikah if timi nak nakin since timi biafang kha si deuh dawh si tiah an ti. Phundang chim ahcun Pa Pathian kan lei a ṭan cang caah maw a ṭan cang caah ho nih dah kan tei khawh lai? Ṭan ahcun ti ka si lo. A ṭan cang caah ho nih dah a kan tei khawh hnga ti kha hika zawn ah Paul nih pakhatnak ah cu Pathian dawtnak le Pathian ṭhatnak kong a chim a timh lai. Pa Pathian kha kan leh ṭannak ah pakhatnak ah a chim ta. Genesis 22 ah zeidah kan hmuh? Genesis 22 ah Pathian kan leh ṭannak a lang cang. Zeitindah a langh ti si ahcun Abraham kha a ngeihchun fapa te Isaac kha na ka pek lai tiah a ti tikah an pa fan tawinak cun lungkuai in an um. Sihmanhsehlaw fapa zong nih a pa nawl el a tim lo, a pa zong nih Pathian duhnak al a tim lo. Bawipa nih cu thinlung put cu a hmuh tikah a fapa ai ah hodah a thah ti si ahcun tukawng te kha thah i cu tukawng te thahmi cu thlarau lei in a kan cawnpiakmi cu cu tukawng kan ai i thimi cu fapa Jesuh Khrih kha si ti si cucu a luancia kum thong hnih ah khan a tak langhter. Khaka tlang kha Calvary tlang kan timi kha kha Abraham nih fapa rak thahnak ding tlang kha si ti si i Abraham tu kha cu a pa nih a fapa te thah a timh lai khan a tlaih i Isaac a fapa a dawt tukmi can ai ah tukawng te pek piak na tein Calvary tlang cungah cun Pathian kan lehṭannak kha zeitindah a langhter ti cun a fapa ngeihchun te kha cuka zongah cun amah nih a kan thahpiak. Cu a kan thahpiaktu belte ahcun ahohmanh a tlai kho ti ti lo. Zeiruangah Bawipa nih kan lei a ṭannak kha Fapa Jesuh Khrih a ngeihchun te a kan peknak in a langhter cang caah a si. Cucaah ka chim lengmang mi chim ṭhan ka duhmi cu Pathian dawtnak hi nifatin na ton chommi na tah peng si ahcun tuchun ah a ka dawt deuh rua ti na ruat lai thaizing kip tu a ka daw lo deuh rua ti na ruat lengmang ko lai. Na ngandamnak nih hon tin deuh poah a ka dawt deuh rua ti na ruat ko lai. Na, na, na zawt deuh poah a ka, a ka daw lo ti na ruat ko lai. Rian lei ah maw chungkhar lei ah na hlawhtlin deuh poah ah Pathian nih a ka dawt deuh rua ti na ruat lai. A tlamtlin lo poah a ka daw lo ti na ruat men lai. Cucaah Pathian dawtnak hi nifatin na nun chom in maw tah sual lai ti zong pakhatnak a chim ka duh. Zeiruangah mah cucu Pathian dawtnak cu nifatin kan nunnak ah kan duh ning a lang lo natein voikhat ah za lakin a luancia kum thong hnih ah Fapa Jesuh Khrih Calvary tlang cungah a kan peknak khan za lak na langhter cang i cuka cun ahcun nan lei ah ka ṭang cang e ti kha Pathian nih kan cung i zumh awk tlak a sinak le a kan dawtnak kha tling tein a langhter cang i cucu a tang zong ah Paul nih a hun pehmi cu hika zawn ah fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo kan dihlak caah pei pek kha fapa kha kan pek thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Phundang in chim ahcun a ngeihmi vialte lakah Bawipa nih a uluk bikmi a fapa Jesuh Khrih hmanh kha a kan pek cang caah cu a tangmi cu chim hauh ti ṭung lo ti kha hika zawn ah Paul nih a kan chimmi cu a si. Cu bantuk a si caah fapa zong a kan pek cang caah thil dang zong a kan pek lai va si kaw. Cuti a si cang caah cun cu Fapa Jesuh Khrih thawngin auhmi nangmah le keimah Bawipa a dawmi hna le Bawipa nih a dawtmi hna le amah duhthim ningin auhmi hna caah cun kha a tanglei ah Paul nih biahalnak pali a tuahmi biahalnak maw pali a tuah i pakhatnak ah zeidah a tuah ti cun aho nih dah Pathian thimmi cu aho nih dah sual a phawt khawh hna lai? Pathian thimmi timi kha tutan ka chim kan fiang khawh deuhnak dingah Rom 8:30 a ngan a hme pakhat in 31 kan rel lomi kar kha va rel deuh lo. Pathian thimmi kong kha a kan cawnpiakmi si. Pathian nih a thimmi hna cu aho nih dah sual a puh khawh hna lai? Ruangah a cunglei a fapa pei pek cang hna cu amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu ti kha hika zawn ah pakhatnak le pakhatnak biahalnak cu Pathian thimmi cu aho nih dah sual a phawt khawh hna lai? Biapi cemmi cu Pathian nih sual phawtmi kan si le si lomi kha si ko. Biaknak phunkip nih hin thih hnu nunnak kong hi tampi cawnpiaknak nei cio i pakhat te ka lung um ngam cu Greek pawl Greek mythology tiah an timi myth mu Greek pawl nih an i cawnpiaknak ah pakhat video zong an thlak tawnmi zeidah si ti si ahcun khi an thih hnu lei ah mithi in sorry minung in mithi umnak dingah khi tiva kaupi khi tan a hau i cucun lawng i cit a hau. Cu lawng cit khawhnak dingah cun chawva timi zong neih a hau. Cu cu an hun phak tikah khoika cun na kal lai timi a ṭhia maw a ṭha maw khoika hmun ah na kal lai timi kha an ngeihchiahmi an rak nih a tinh lo ahcun khi ka lei hin sual phawt an si. An ngeihchiahmi nih a tinh lawnglawng ah hika zawn lei ah anmah in vanram ka ti lai cu cuka lei a kal kho ding an si. Phundang a chim ahcun makha muithlam kha zoh tikah chanhtu na hei neih lo ning biaceihtu an hmai i ummi hna anmah lei cu an Pathian si lai cu cu pawl kut cung bak ah zakhat zakhat vai hngat ning le phundang a chim ahcun cu Pathian nih bia mithi he minung he kan zapi tein a kan ceih te lai va si kaw cu biaceihtu pa nih hika zawn ah sual a kan phawt ti lomi cu zeitluk in dah kan caah hnangam a si i zeitluk in dah kan i lawmh awk a si ti kha hika zawn ah van chim ka duh. Kan Pathian cu Pathian cu kan lei ṭan cang caah aho nih dah tuan deuh i ka chim bantuk khan aho nih dah kan tei khawh ti hnga? Kan lei ah bawlung chuih thiam bakmi pali panga cu khaka dah hote team nih dah kan tei khawh hnga tiah kan ti bantukin kan lei ah taksa lei thlarau lei ah kan lei ah van le vawlei a sertu Pathian a ṭan cang caah hin kan nih caah hohmanh against a kan tuah khotu oppose a kan tuah khotu an um ti lo ti kha hika zawn ah Paul nih pakhatnak a biahalnak kha a si. Zeiruangah ti si cun a tang ah a hun pe rihmi cu amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual tiah ti hna cu cucaah annih cu ahotal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual phaw kho hna lai lo. Zeiruangah amah Jesuh Khrih hrimhrim kha pei kan caah a thimi cu si cu cu nak hmanh cun thihnak kan thawhter a si. Pathian orhlei kam ah um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei si cu. Phundang chim ahcun Pathian kha biaceihtu si. Jesuh Khrih nih hin ka zawn ah sih ni a kan ṭuanpiakmi dirhmun kan si caah Jesuh Khrih hrimhrim kan aiawh biachimtu pa ding kanmah lawng sual a kan phaw khotu ding kan prosecutor zong si khotu Jesuh Khrih hrimhrim kha kanmah ai ah a kan thihpiaktu si. A thihnak tiang lawng ka cu phun dang si rih hnga. A thih lawng hmanh si lo na tho e te pa orh le kanmah thu cuka cun cun pei nifatin te kanmah ai ah Jesuh Khrih nih nawlnak a kan tuahpiak cu. Cucaah cun ahohmanh nih Pathian thimmi hna cu sual an phaw kho in ahohmanh nih an tei kho hna lo ti kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng si lo thil a lak in thil dang vialte zong hi a kan pe kho hnga lo mun ti ah khan thil dang vialte timi ah khan tuan ka chim bantukin zeizong vialte thil vialte timi khan a zapi tein ai tel dih ti kha ka chim cang. Hika zawn i kan chim si ahcun kan nunnak ca i kan herhmi thil vialte siseh, kan thlarau ca i kan herhmi thil vialte siseh, Bawipa nih a fapa pakhat hmanh a kan pek sian cang caah kan nunnak ca i herhmi he kan thlarau ca i herhmi he a zapi tein a kan pek sian hrimhrim ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. Mathai paruk i 25 33 nak ah ka chim cang kha. Cu bantukin Pa Pathian nih a fapa ngeihchun hmanh an pek cang hna i thil dang vialte zong aan pek hna lai caah hin nifatin kan eidin kongah thaizing ah zeidah cang lai timi kongah kan lungre theih awk a si ti lo ti kha hika zawn ah chim ka duh. Amah Jesuh Khrih zong nih nan lungre a theihnak thawngin ti aho tal nih a nunnak a sauh kho ding in um maw tiah Jesuh Khrih nih biahalnak a kan tuah. Le lungretheih kan timi voi tampi ka chim lengmang. Ti ka chim tikah phundang zong lo sual hnga maw? Kan lungre theih le cangka in kan i theih zong theih lo zongah kan hei tuahmi cu Pathian kan i bochannak, Pathian kan zumhnak khi a rak tak lo zia kha ko langhter cu. Pathian ca zongah hmaikhah ding a si lo. Phundang cun na fapa, na fanu thlakhat thla hnih maw kum khat kum hnih maw tha tein na cawi khawhmi fanu fapa nih khin ka tla sual hnga maw tiah na cungah khan lungrethei khin um peng seh law nu le pa dirhmun zeitluk dah na ca silo silo na fale nih tha tein na cawm ken peng ko mi hna kha ka nu le ka pa nih hin a ka cawm kho lo sual hnga maw tiah lungrethei khin nifatin khei um peng seh law zeitluk sullam ngei lo dah si hnga, na caah zeitluk lungfak dah si hnga. Cun nakin a let tam tuk i a lian nganmi Pa Pathian nih fapa hmanh an pek cang. A herhmi zong vialte zong an pek lai. Na nunnak ca an ruahpiak dakaw. Na nunnak ca an ruahpiak dakaw ti kha Bible ca kan hmuh peng ko bu i thaizing zeidah cang hnga aw ti thaizing kong, zawtnak kong, kan pawcawmnak kong i lungretheihnak nih kan nunnak a tlaih peng si ahcun zeitluk in dah Pathian hi hmaikhah lo awk a si. Kan Pathian ca zeitluk in dah a fah hnga? Cu tluk cun maw zumh awk tlak lo ko hnga? Voi hnih thum cu ka chim cang lo ti ka ruat. Nihin ni tiang na nunnak a him khawhmi le nihin ni tiang nunnak thaw na peh khawh na peh khawh peng rihmi hi nangmah le keimah thil ti khawhnak a si tuk ruangah maw si? Nihin ni tiang kan nun peng rihmi nangmah le keimah kan i ralrin tuk ruangah maw si? Asiloah Bawipa nih a kan kilven caah dah a si? Nihin ni tiang ei awk ngei loin mualpho i kan um lomi hi nangmah le keimah rian ṭuan kan fel tuk ca le kan ṭhawn tuk ca le thil kan ti khawh tuk ruangah maw si siloah Bawipa kan cungah zumh awk a tlak caah dah si ti kha ruah lo awk ṭha lomi si. Cu kan i fian ko si ahcun lungretheihnak timi nih kan taksa caah lungretheihnak hi kan nunnak ah a uk awk a si hrimhrim lo ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah kan thlarau nunnak ca zongah Bawipa Bawipa hi zumh awk a tlakmi si. Kan thlarau nunnak ca zong Bawipa zumh awk tlakmi si. Ruang ti ahcun pakhatnak ah zeidah kan thlarau ca kan chim lai timi kan chim dingmi bia kong hmanh ah Matthai pahra le kua si cun Jesuh Khrih a zultu hna kha ka kal hnu ahcun an in dawh te hna lai, taza an cuai te hna lai. Sinain phang hlah u. Khi tikah a herhmi chim dingmi zong kan pek te hna lai tiah a ti. Kan chim dingmi bia hmanh Bawipa nih a kan pek cia. Nan si cio nan si cio lai tiah ka zumh. Voi tampi kan chim dingmi bia khi Pathian sinah kan chanh ta lengmang. Chanh ta lengmang i voi tampi a dih hnu ah bia chimmi khi zan nan ruat cio kan ruat cio dak maw? Voi tampi ka ruat ṭhan. Ah maka ka chimmi cu a si deuh lo e tiah ka ti. Mah cu ka chimmi cu ṭha deuh lo e tiah ka ti. Sinabal tein a hnu ah kai hnemh ṭhan pengmi cu Bawipa nih ka chim dingmi bia zong hi Bawipa sin ka chanh cangmi si ko caah Bawipa nih a rem a ti si lai cu ti tu hi kai hnemh ṭhan ang si. Ruangah zumtu kan si. Fapa ngeihchun ah kan pek sian kan taksa ca zong ah zumh awk tlak mi si. Kan thlarau ca kan chim dingmi bia, kan nunnak a hrawk khotu le kan nunnak a remh khotu bia kan chim ding ti mi tiang hmanh khi Bawipa nih a herh a ti ahcun a kan pek tawn. Cucaah kan thlarau ca zongah phan ding um lo. Tukforhnak kan tik zongah phan ding um lo ti kha hika zawn ah kan hmuh ṭhanmi si. Korin cakuat pakhat a ngan pahra a hme thum ahcun tukforhnak nan in tik zongah ee ti tu tukforhnak cu nan tei khawh lo tik i chuahnak lam zong kha Bawipa nih an sial piak hna ee tiah ti. Tahchunhnak ah tutan i kan tonmi thil ruangah mi tampi kan chungkhar zong a zawmi kan um kho men. Asilosile rian ruangah maw a ruang tampi ruangah kanmah le dirhmun cio in kan tlamtling rua lo tiah kan ruahmi um kho men i cu nih cun Bawipa kha hnu chit in taksa duhnak sualnak lei ah kal kan i tim sual kho men. Sinain tuzaan i thawngṭha theih si ahcun hi bia te hi Pathian sinah thla rak cam ve ti ka duh. Bawipa, atu ka, ka inmi hi ziah ka tei khawh ṭung lo. Nangmah kut tiang kan chanh. Ka cungah zumh awk tlak pengmi na si. Ka taksa ca zongah zumh awk na tlak i ka thlarau ca zongah zumh awk na tlak. Cucaah Bawipa hi ka, ka inmi, ka tuarmi hi nangmah nih na sunparnak ca ka hman piak ko. Ka in khawh lo ding thi Bawipa rak ka lak piak ko. A chuahnak lam hong ka ser piak ko ti kha nang le kei i kan hal dingmi cu si ko. Cu lawng si lo, voi tampi ka chim cangmi ka nolh ṭhan rih lai. Hi Pathian bia hi hi bia kan in ngeihmi hi tluk mi vanṭha kan si, mi thluachuak kan si. Hebrew ngan pakhat chungah zeidah kan hmuh? A hlan lio ahcun ti Pathian nih bia a chim i cu a chim cu kan pupa hna sin siseh, profet hna sin siseh, a cheubang tete lawng rak chim a ti. Sihmanhsehlaw ni hmadung bik ni ahcun a Fapa Jesuh Khrih thawngin bia chim ee tiah a ti. Cu Jesuh Khrih nih Cathiang hi ṭha tein Pathian bia si tiah a pommi si lawng si loin cu Jesuh Khrih cu mithmuh kuttong a hmutu hna le Thlarau nih a umpimi hna minung nih hi bia hi nangmah le keimah caah kan chiahpiakmi si. Phundang a chim ahcun van in pekmi bia a si. Biaknak dang tampi cu anmah nih an kawl chom i an ruahnak in an ṭialmi a si. Zatin hi cathiang cu Pathian nih minung hmangin a kan pekmi a bia a si. Cucaah Salm 119 11 ahcun Bawipa na cung ka sual sual nak hnga lo na cungah ka sual sual nak hnga lo hi na bia hi ka nunnak a thup ko ti kha hi Bawipa bia hi kan nunnak kan thup kan Bawipa bia kan rel tikah kan nunnak i kan chiah tikah Bawipa cung kan sual sualnak hnga lo zong kha hi a bia lila hi Bawipa kan cungah zumh awk tlaknak cu si. Cu lawng maw si hlah. Thlarau Thianghlim nifatin kan nunnak a kan pek ṭhan. Thlarau Thianghlim. Thlarau Thianghlim in lam a kan hruai. Thlarau Thianghlim in thazaang a kan pek. Thlarau Thianghlim in a kan kilven. Johan Thawngṭha hleiruknak pariatnak te kha ka van, ka van rel ta hmanh lai. Johan Thawngṭha hleiruk pariatnak thlarau ratnak kong a chimmi ah a rat tikah cun vawleicung mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding an ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha fiang tein hngalh cang hna lai. Phundang in chim ahcun Bawipa sinin na pial thai sual nak hnga lo hi na tuahmi thil ṭhalo dawkaw si aw hiti na chimmi ṭhalomi dawkaw si aw tiah Bawipa nih Thlarau Thianghlim in a kan cawnpiakmi kan si. Kan Thlarau Thianghlim hi sual a kan hmuhtertu zong a si lawng si loin hnangamnak a kan petu zong a si. Johan Thawngṭha hleili hleisarih kar ka chim cang kha. Thazaang a kan petu zong a si. Pathian bia a kan fiantertu zong a si. Kan sual thai sual nak hnga lo convict a kan tuahtu, sual a kan hmuhtertu i pa lei ah a kan kirter ṭhantu zong a si ti kha chim ka duh. Le kha pakhatnak kan chimmi van kawm ta si si ahcun Pathian kan lei a ṭannak kha Fapa Jesuh Khrih a ngeihchun te a kan peknak a langhter cang i cu Fapa Jesuh Khrih hmanh a kan pek sian si si ahcun thil dang vialte zong hi a kan pek lai. Cu thil dang kan timi kan timi ahcun taksa ca i kan herhmi zong ai tel i kan thlarau nun pehnak ca zong ai tel. Kan taksa ca zongah Mathai paruk chungah lungrethei um lo dingin le Bawipa kan cungah zumh awk a tlak pengnak kha amah Jesuh Khrih hrimhrim in fiang tein a kan chimh cang. Kan thlarau ca zongah a cung i kan sual sual nak hnga lo kan nunnak ah kan herhmi a bia in siseh thiang thlarau in siseh kan chim te dingmi hmanh Bawipa nih a kan pek i a kan dirkamhmi kan cungah zumh awk a tlakmi Pathian a si ti kha hika zawn pakhatnak te kan van chim Paul nih biahalnak pakhatnak a tuahmi kong i van chim ta ka duhmi cu si. Pahnihnak i pahnihnak biahalnak bantuk a tuah ṭhanmi cu pakhatnak cu hodah hodah kan doh khawh hnga ti ka si. Pahnihnak cu hodah sual a kan phawt khawh hnga ti ka si. Hodah sual a kan phawt khawh hnga. Hika zawn hi a hmanmi hi biaceih zung i sual phawt timi te khi a hmanmi si. Kei zong hi biaceih zung ah mi ka zul ngai tawn hna i vai ah biaceih bawi pawl a lai hun ṭhut khatlei kam ah prosecutor kan timi asiloah jury pawl mu biakhiak khatlei kam ah kanmah aiawh in a dirmi kan hlanmi kan i hlan khawh si le kan i hlan phaisa tampi ding kan i hlan kan i hlan khawh lo si le public defendant timi anmah cozah nih mu a kan pekmi sihni pawl an chiah tawn hna mak kha an i pai tawn i kanmah lei i kan sual mai mil awk ṭhalo kan si ruangah maw silo sile a kan dirkamhtu kha hawi tluk in a ti khawh lo ruangah maw a can si ahcun hmailei in sual phawt kan si. Sual kan phawt tikah duh zong duh lo zongah phaisa maw kan liam lai maw thong maw kan tlak lai maw thil tampi biaceihtu nih bia a kan khiah tawn. Bia kan khiah piak tawn. Cucu cu kan duh zong duh lo zongah kan nunnak ah a ra tawn. I kan hmai i Pathian hmai i minung sual a phaw lengmang tu hi mi zeidah pakhatnak a si ti si ahcun Satan a si. Zekhariah ngan pathum pakhat kan zoh tikah le Biathlam 12 pahra kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun Satan nih Pathian sinah khin Fapa Jesuh Khrih thisen in tlanhmi hna nang le kei hi sual a kan phawt peng. Sual a kan phawt peng. Phundang chim ahcun Satan hi khatlei kam in sihni a ṭuan peng. Sihni a ṭuan peng. Sihmanhsehlaw cu cuti ti sual a kan phawtnak cu Fapa Jesuh Khrih thawngin pakpalawng ah cang lengmang. Pakpalawng ah cang lengmang. Phundang chim ahcun tazacuaimi na si i nangmah an dirkamhtu na si ne. Nangmah lei phaisa pek hmanh hlan hau lo. Cozah nih an pekmi public defender Pa Pathian nih an pek lila mi Fapa Jesuh Khrih kha Satan nakin a let tam tuk in a ṭhawngmi le a fimmi le a thiammi si caah cu khatlei kam pa i sual phawtnak accuse a kan tuahmi sual phawtnak cu pakpalawng a si pengnak kha Rom ngan panga pakhat ahcun dah ti ti si ahcun atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Fapa Jesuh Khrih thawngin Pathian he ai rem cangmi, a ding lomi pa, nu, nangmah keimah, thazaang a dermi, a tlam a tling lomi, nifatin tein a palh cuahmah lengmangmi nangmah le keimah kha Fapa Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian he remter kan si cang i kan ral ngan bik a simi Pathian kha kan lei a ṭan cang caah sual a kan sual a kan puhtu lengmang a simi Satan i sual puhnak cu pakpalawng men ah a canter. Pathumnak i biahalnak tuah ṭhanmi cu aho nih dah condemn a kan tuah lai? Ho nak pakhatnak cu aho nih dah a kan doh lai? Pahnihnak cu aho nih dah sual a kan puh lai? Sual a kan puh lai. Pathumnak cu aho nih dah sual a kan phawt lai? Accuse le condemn he dang. Pakhatnak cu sual puh si. Sual hon puhmi kha a si bak ko ti si ahcun sual an puhmi a si ti hnu ah sual phawt a si. Cucu court i kal ning te kha si ko. Paul zong nih theih bantuk mifim cu thiam a si caah court i thil kal ning te kha hika zawn ah kan fian khawh nakhnga ding caah a kan chimhmi si. Hika zawn ah sual aho dah kan phawt khawh ti lai? Zei ruang ah dah kan phawt khawh ti khe hnga? A cungah cun pei maw sual a kan puhmi kha pakpalawng ah Fapa Jesuh Khrih nih a kan serpiak cang cu. Cucaah atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo ee tiah Rom ngan pariat pakhatnak bakah Paul nih a kan thawkpiak colhmi a si. Fapa Jesuh Khrih in Pa Pathian he ai pehtlaimi hna caah cun sual puh khawh zong a si lo, sual puh khawh ti lomi cu sual phawt khawh zong kan si ti lo ti kha ka a kan cawnpiak mi si. Minung nih kan tuah awk a simi, kan tuah khawh lomi, sual a kan phaw khotu, sual a kan puh khotu nawlbia vialte kha Jesuh Khrih nih tling cikcek in a kan tuahpiak i Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak dihmi cu nangmah le keimah kan dinnak ah relhpiak kan si cang caah khan Satan nih sual phawtnak cu pakpalawng a sinak si. Donghnak bik i a biahalnak cu mei si. Ti si ahcun cutluk i a sunglawimi dawtnak he cun zei nih dah kan ṭhen khawh ne lai? Aho nih le zei nih dah kan ṭhen khawh lai? Kha biahalnak pakhatnak cu mei si. Ho dah kan do khawh lai? A kan do kho lai. Ho dah sual a kan puh kho lai? Ho dah sual a kan phaw kho lai? Aho le zei nih dah kan ṭhen khawh lai? Le Paul nih a ruah khawh tawk Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu thil a si ko rua tiah a ruah khawhmi hika zawn ah pasarih in a van ṭial i pakhatnak cu hremnak a ti. 35 nak kha van zoh sih law pakhatnak cu harnak, pahnihnak temhinnak, pathumnak hremnak, palinak rawlṭamnak, panganak pamnak, silo sile thil ṭihnung paruknak, silo sile pasarihnak thihnak. Khrihfa bu tuanbia hin pakhat in rak buai ngaimi zeidah rak si ti si ahcun Africa ram lei khan rak si i Muslim nih a hun tei tikah khan mi tampi cu an biaknak kha an biaknak kha an rak an rak let. Khrihfa zumhnak an rak let. Cu cun pastor tampi hi an zumhnak an rak let ti si. An zumhnak an rak lek i natein an hnu ahcun cu Khrihfa min an hun tei ṭhan hna tikah pastor a rak a rak a rak ṭuanmi kha thih thih ruangah a rak letmi pawl kha a hnu ah kan hun ṭuan ṭhan lai ti tikah khan ahohmanh an duh ti hna lo ti si. Kha kong kha biatak tein annih nih khi ka zawn lei ah bahu lei ah ka ti lai cu appeal an tuah tikah a ummi member pawl he an rak buai tuk an duh ti lo. Zeiruangah zumh awk tlak lo thihnak a hun phak tikah Pa Pathian a hlawmi pastor an si cang caah kan ahohmanh nih an rak rem hna lo. Le phundang in chim ahcun thihnak hi Pathian he a kan ṭhen kho ngai tu thil a si. Cu thihnak timi hlan ahcun thil tampi hika zawn ah harnak, hremnak, mangṭamnak te pawl hi thil an si. Le hi hi a fiannak cu tu ah kan nih kum zabu 21 i a hlei in US ram ah ummi caah cun kan fiang kho tuk lai lo. Zeiruang ti si ahcun tu zong ah hei ti ko sih law rian kan ngei lo kan ti, rian ṭuan a um lo kan ti na tein unemployment sok khawh peng a si. Tuni ah kan cozah pi nih bawmhnak phaisa kan pek. US ram cu a ṭhawn tuk caah food supply chain zeitik hmanh a dih kho lo. Ei ding kan nei peng. Le kan har kan timi hi Khrihfa mi dang hna harnak hi cuaithlai ahcun cuaithlai ngam a si lo. Ningzak lei khi si fiang te ti ko lo ahcun. Kan nih kan har kan timi tham hna cu hei te ko sih law biakinn hmunkhat te ah kan i pumh ṭi khawh lomi har tuk kan ti cu. Hi te hna hi cu Tuluk ram i ummi Khrihfa hna nih a kumza kumza in an rak tuar cangmi si. North Korea ram i ummi Khrihfa hawi hna nih a kumza an rak tuar cangmi si. An i pumh le cangka nih dah cang cozah nih an biak an hrawh piak hna an khangh piak hna. Hei chim duhmi cu hi hi harsatnak pi hmanh nih hin a kan ṭhen kho lai lo e ti kha ka a chimmi si. Cuti tikah hi harsatnak pawl hi nan cungah a tlunter lai lo caah nan him lai ti ka chim duhmi si loin hi harsatnak pawl hmanh hi nan cungah tlung ko seh law hi harsatnak chung hin teinak luatnak an pek hna lai caah hin hi zong hi Pa Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ahohmanh an um lo ti kha hika zawn ah a chim duhmi tu khi si lehlam. Salm 42 kha hika zawn ah Cathiang nih nangmah ruangah chun nitlak thah hrulh lengmang in kan um thah awk i kalpimi tu bantukin a kan tuah timi kha Salm 44 22 ta kha a lakmi si. Le tutan zongah in theih bantukin minthang ngai simi pahnih um. Pakhatnak cu kanmah US ram ah zawtnak a ṭih lo i zarhpi ni pumhnak a hrihmi pastor pa pakhat hi zawtnak bak hin nunnak liam. Kawlram ah zawtnak nih a tlunh caah mi tampi Khrihfa he fa lo he kan kutdong kan sawh i sual kan phawtmi sayapa pakhat zong um. Le a poi pahmi pakhat tu cu an bia a rak ummi cu Khrihfa si Pathian kha a muru a chiami cu hi zawtnak nih a kan tlunh hrimhrim lo ti kha fak tuk an rak dirpi sual lai. A ngaingai ti cun mah kha Bible cawnpiak ning a si lo. A ti deuhmi tu cu hi zawtnak zong hi kan cung ah tlung ko lai e ti. Hremnak zong ra ko lai. Atu ah Khrihfa tampi pumh an duh ve ruangah nai ah Kentucky ah nai Easter ka thawh ṭhan ni kha pumh lo cu tiah motor in an i pum. An biak hmai motor in i pum zeidah a cang? Palik pawl an ra i an palek pia vialte an lak piak dih hna, an min an lak piak dih hna. Sinain cu nih cun cu nih cun a letter hna maw letter hlei hlah. Khakha hremnak hme te lawng a si rih. Khanak ngan hremnak ra te lai. Khanak ngan hremnak ra te lai. Le cu chung i cu chung zong cun Bawipa nih a thimmi hna cu a dawtnak he cu zong cun a ṭhen kho lo hrimhrim hna ti kha hika zawn ah a kan cawnpiak mi si. Atu bantuk te harnak kan timi asinain harnak ngaingai zong si lomi thu kan i pum khawh lomi chikkhat ruang i thlarau lei i kan derthawm i zarhpini pumh a hun zat te tik zong i Kan i pumh lo i kan nunnak ah hi lei kan pial thai sual a si tu ahcun kan nunnak ngaihchia ngai si nak si hnga. Hika zawn i Pathian thimi chungah kan rak i tel lo tinak si hnga. Zeiruangah hi vialte harnak, hremnak, thihnak, mangṭam, vainam hmanh nih a kan ṭhen kho lai lo tiah ti cuahmah lio ah hi inn erhmi te ruangah le hi a tangmi te ruang i Bawipa he kan i ṭhen si ahcun Bawipa he a rak i pehtlai taktak lomi kan si ca tu kan si. Pathian zumh awk a tlak lo tu si loin kanmah tu kha kan hngawng cung lawngin Pathian he kan rak i pehtlaih tu hna a si sual hnga maw ti kha hika zawn ah a hal lo awk a ṭha lomi si. Thum sarih in thum kuan ah hme 37 30 kuan ah ka van rel ta lai. Zeihmanh nih an kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Ti van chim ta ka duh. Teitu hna nakin teitu kan si deuh timi te kha mu. A ruang cu hi teitu hna nakin teitu kan si deuh tiah timi kha mizei khi dah ti hna i cu cu hna nak cun maw teitu kan si deuh timi khi a chim duhmi nak nak hmanh in a chim deuhmi cu Fapa Jesuh Khrih thawngin nang le kei cu vawlei cungah ral ngan bik a simi teitu kan si i kannih nih kan hmuhmi teinak cu thil dangdang teinak he khat lo si. Phundang chim ahcun bawlung chuih pakhatnak ngah menmi teinak bantuk a si lo. Muidawh zuamnak ah pakhatnak ngah menmi teinak bantuk a si lo. Cu lawng si lo, ral tuknak ah teinak ngah menmi zong a si lo. Cu bantuk pawl teinak cun sunglawi ve ko, anmah le an sining tawk cio an sunglawi. Sina bal tein Fapa Jesuh Khrih thawngin thiamcoh a simi hna le Pa Pathian an lei a ṭang cangmi hna le Satan nih sual a phawt khawh ti lomi hna cu zeihmanh nih cu Pathian dawtnak he a ṭhen khawh ti hna lo caah cu hna i an teinak cu vawlei cung teinak dang vialte nakin anmah an teinak hi teinak ṭha bikmi teinak sunglawi bikmi a si ti kha hika zawn ah a kan chimhmi a si. Mirang biafang cun we are winning the most glorious victory. The most glorious victory. Kannih kan teimi teinak phun cu teinak dang he tahchunh ding a si lo. Teinak dang he tahchunh ding a si lo. Zeiruangah ti si hi dawtnak hi Paul nih tampi a ṭial i dawtnak kong hi Korin ko kha thum le bang cu dawtnak a khat i Paul nih cakuat a ṭialmi lakah hin dawtnak timi biafang hi vei za le vei 60 le vei kua a um ti si i tutan ni kan relmi 31 in 39 caang pariat chungah hin voi 20 bak a lang. Pathian dawtnak nih Pathian dawtnak nih timi hi hika zawn ah voi 20 bak a lang. Cucaah cu Pathian dawtnak nih cun ruahchannak a kan pek i confidence a kan pek i thazaang a kan pek i daihnak a kan pek caah hin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh i cucaah cun cu Pathian dawtnak he cun ti a tang zongah a van ti ṭhan mi cu a kan ṭhen khotu zeihmanh um lo tiah ti ṭhan i ka zawn ah a kan ṭhen khotu an si hnga maw tiah a ruahmi pawl kha Paul nih a van thim ṭhan hna i pakhat cu thihnak nih siseh nunnak nih siseh ti Minung cu thihnak le nunnak ri kar ah ummi kan si. Kan chuah in kan nung, kan thih in kan lo. Cu karlak ah ummi kan si. Cu thihnak zong siseh ti, nunnak zong siseh, cu karlak i ummi vialte zong nih cu Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen kho tu an um lo. Vancung i ummi si hna seh, vancung ummi vanmi si hna seh, uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu phundang chim ahcun vancung mi mit kan hmuh khomi thlarau vanmi si hna seh ti uktu ṭhawnnak timi principalities khuachia ṭhawnnak zong kha si hna seh. Cu bantuk kan mit nih kan hmuh khawh lomi ṭhawnnak pawl zong nih khin a kan ṭhen kho lo ee tiah ti. Cu lawng si lo, atu caan present atu caan ni siseh ti hmailei a ra lai dingmi siseh tu caan le hmailei ra lai dingmi karlak ah nungmi kan si. Cu zong ah cun cu Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen khotu ahohmanh um lo. Cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih siseh a kan ṭhen kho lai lo. Paul nih a chimmi hi a ruah khawh mual maw minung minung kan kan thluak nih a phak khawhmi a ruah khawhmi vialte a hon ruah hon chimmi si. Cu vialte ah cun Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding hi pakhat hmanh um lo ti kha hika zawn ah Paul nih a kan cawnpiakmi si. Robert Bruce timi pa tuanbia voikhat ka rak rel i hi pa hi san saupi Scotland ram ah Pathian thawng chimmi pa si. Nikhat cu zan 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 le khan zeitin dak si ka thi lai ti kha ai thei i cu cun a fale kha Bible ca lak hna hi hi zawn te hi a kau i fale hna tu zingka kha nanmah he thaithawh ka ei i zanriah hi cu a ka tlanhtu pa Pathian Fapa Jesuh Khrih thawng a ka tlanhtu a ka daw tuktu pa Pathian he zanriah ka va dum lai e tiah ti hnangam tein a thi e ti si. Na phun dang chim ahcun cu tluk i a liannganmi dawtnak cu zeihmanh ṭhen khotu hi thihnak nunnak vanmi khuachia tuchan i ummi hmailei ra lai dingmi ṭhawnnak uktu si hna seh, cung i sang bik vawlei khi siseh, tang i vawlei hi siseh, zeihmanh sermi thil vialte ah hin cu Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen khotu an um lo ti kha hika zawn ah Paul nih a kan cawnpiak mi a si. Cucaah tuzan lei i kan zapi te thazaang lak ko si ti ka duhmi cu Pathian hi kan cungah zumh awk tlak ko. Zumh awk tlak. Cu zumh awk tlaknak le a kan dawtnak cu thil dangdang ah va kawl len ding a si lo. Nikhat hnu nikhat a chuak chom thil zong va kawl ding a si lo. Kan nunnak ah zeidah a cang, zeidah a cang lo timi zong Pathian dawtnak hi tah rai si bal lo. Hi ruangah tisin hika cun Cathiang nih Pathian kan lei ṭan cangnak le a kan dawt tuknak le Pathian nih Fapa Jesuh Khrih ngeihchun tein a kan dawtnak kha Cathiang ah fiang tein ka a kan hmuhter cang i mah cucu a fapa ngeihchun a kan pek sian cang caah cun kan taksa ca kan herhmi siseh, kan thlarau ca kan herhmi siseh, Bawipa nih kan ca ciasa tein a chiahpiak ko. Bawipa nih kan cung a za ti i a tunter sualtu si si ahcun cu chung zong cun herh cun luatnak zong kan pek lai i luatnak a kan pek lo hmanh ah kan thlarau ta cu himnak a kan pek thotho. Thihnak le nunnak zong nih a kan ṭhen kho ti lo ti ca. Mah cucu nihin ah nulepa hna, u le nau hna kan nih i kan kan i tlaih pengmi khi si ko seh. Kan i tlaihmi khi cozah bawmhnak ra lai maw ti khi si duh hlah seh. Kan i tlaihmi khi hi zawtnak nih a kan ti khawh lonak ka ding caah khi dah kan i ve ah kan i runven khawh bik lai ti khi si duh hlah seh. Hi hmailei ah hi zeitik dah a dih khawh te hnga siloah zeitik ah dah mifim thiam pawl kan timi scientist pawl nih a damnak si hi an ser khawh te hnga ti khi si duh hlah seh. Nang le kei hnangamnak kan i chiahnak cu nang le kei i kan hnangamnak cu Pathian nih a kan dawtnak le cu a kan dawtnak cu Fapa Jesuh Khrih ngeihchun te a kan peknak in a hung luang i kan taksa ca le kan thlarau ca i a herhmi zong cia sa te a kan chiah bia kan nifatin thlarau thiang a kan komh mi a bia a kan pe tu pa Pathian cung tu ah khin thla peng ko sih, thla peng ko sih. Thil dang na kawl si ahcun cu thil lila nih cun an lak piak ṭhan lengmang ko lai. Cu thil lila nih cun an nawn nok ṭhan lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak zeitik hmanh ah ai thleng ti lomi, zeitik hmanh ah zeihmanh nih a kan ṭhen kho ti lomi Pathian dawtnak cung tu i na ruahchannak, na, na khuaruahnak na chiah si si ahcun atu bantuk caan si zongah hinakin thil har na ton zongah hinakin lawmhnak na ton zongah Bawipa nih him tein an kilven ko le ruangah kan cungah zumh awk tlakmi Pathian a si ti kha tuzan lei i kan i hrawm khawhmi siseh law kan zapi ca Pathian thluachuahnak kan pek piak seh. Thla ka cam ta lai. Kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuzan lei zong Bawipa Rom ngan pariat 31 39 chung i na bia ruahṭinak caan ṭha kan ngei ṭhan i ka pa zeitluk in dah na kan dawt. Na thimmi hna na fale hi Bawipa zeitluk in dah na kan dawt. Bawipa 8:28 chungah kan hmuh bantukin Bawipa a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning a kawhmi hna caah cun zeizong vialte a ṭha in a merpiak ko hna tiah na timi kha zeitluk in dah Bawipa a sunlawi. Bawipa nangmah thimmi cu ahun dah sual phawt khawh hna i nangmah thimmi cu ahun dah sual a puh khawh hna. Bawipa nangmah nih Fapa Jesuh Khrih thisen in tlanh cangmi hna na dawt cangmi hna cu Bawipa ahun dah na dawtnak he ṭhen khawh hna ti kha tuzan le kan zohmi si. Bawipa a ngaitu vialte hna nunnak ah nangmah nih thar rian ṭuan law Bawipa ṭihphannak nih kan nunnak uk sual si si ahcun hi na bia thawng Bawipa teinak a hmumi si ko hna seh. Ruahchannak Bawipa a ngei ti lomi kan um sual si si ahcun hi na bia thawng hin Bawipa ruahchannak thar an hmuhnak cang hram ko seh. Bawipa sualnak ah Bawipa a kal sualmi kan um si si ahcun hi na bia thawng hin Bawipa nangmah he a rem ṭhanmi kan si khawh nakhnga Thlarau Thiang Bawipa nunnak nangmah rian ṭuan hram ko seh. Zumhnak a dermi kan um si si Bawipa hi nih Bawipa aw nangmah zumhnak ṭhawnternak a cang hram ko seh. Lungretheimi kan um si si ahcun Bawipa hi na bia nih hin lungretheih awk a si lo zia kan fianternak Bawipa an nunnak ah hmunhma la ram ko seh. Na kan dawtnak hi zalakin Fapa Jesuh Khrih na kan peknak na langhter cang. Bawipa kan taksa zong a herhmi khuan a kan khan piak i kan thlarau ta zong Bawipa herhmi khuan a kan khan piak. Cunglei vawlei tanglei vawlei le thihnak nunnak zong nih cu na dawtnak he cun zeitik hmanh a kan ṭhen khawh ti lo zia le Bawipa a ra laimi ah khin hmunkhat te ah nangmah he kan um ṭi te lai dingmi ruahchannak he Bawipa hi vawlei thil ṭihnung hna le Bawipa harsatnak hna hi Bawipa lunglawm tein a pah khomi kan si khawh nakhnga hi na bia hi thlaw kan chuah piak kan zaangfah hram ko sawh tiah kan nunnak kan caan kan sining zeizong vialte. vialte nangmah kut thiang kan chanh tikah thihnak thoṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thlan ah ralram ser in thihnak ral cu a do hell ṭhawnnak vialte cu a hrawh.